Азанааҭ алхра ашкол хәыҷқәа зегьы еиԥшны иазнеиӡом, џьоукы аиҵбыратә классқәа инадыркны иалырхуа занааҭ рдыруеит. Даҽа џьоукы ргәаанагара рыԥсахыр ауеит ашкол алгара шықәсқәак шаку. Абраҟа даара акраҵанакуеит аиҳабацәа рабжьгарақәа, рыцхыраара. Иахьа имҩаԥысыз аилатәара иалахәын Аҟәатәи абжьаратә школқәа, 9-тәи, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа. Аилатәара аартуа Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аиҳабы Людмила Длеиԥҳа иҭабуп ҳәа ралҳәеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аусзуҩцәа, ашкол хәыҷқәа ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа ахьырзеиҿыркаауазы. Иара убас иазгәалҭеит зегь раԥхьаӡа иргыланы аҿар ҳуниверситет радыԥхьалара шаҭаху. Ҳҵаҩцәа, ҳашколқәа роушьҭымҭацәа, уажәшьҭа ирҭаху занааҭс иалырхырц ирҭаху аҟны ацхыраара зегьы ираҳҭарц азыҳәан Аҟәа ақалақь ашкол иалго аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара маҷӡам. Урҭ зегьы ҳҳәынҭқарра анҭыҵ ицо аҵара уахь иалызхыз, ҳәарада, амҩа бзиара ҳәа раҳҳәоит, аха аиҳарак ҳара ҳгәы иаҭаху ҳауниверситет аџьџьаҳәа ҳхәыҷқәа убра иҭазар ҳҭахуп, ҳҵаҩцәа, ҳара ираҳҭаз адыррагьы убраҟа рхы иархәаны наҟ иацырҵап, иааины ҳаргьы ҳаҵагылап, аус еицаҳауп ҳәа абас сгәы иаанагоит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аусзуҩцәа дасу изхагылоу акафедрақәеи идырҵо азанааҭқәеи ирзааҭгылеит. Ауниверситет адкыларатә комиссиа ахантәаҩы Инга Арӡынԥҳа ҳтәылаҿы иреиҳау аҵараиурҭа аҭоурых далацәажәеит. Лара иазгәалҭеит, раԥхьаӡа акәны сынтәа ауниверситет аҿы ишымҩаԥгахо ашкол хәыҷқәа рзы олимпиадақәа. Инга Арӡынԥҳа излалҳәаз ала, араҟа иааира згаз аҵаҩцәа ԥышәарада ауниверситет ахь ирыдыркылоит. Аҵараиурҭаҿы иҟоуп афакультетқәа 8, 42 занааҭ рыла акафедрақәа. 732-ҩык аусзуҩцәа, аҵара рҵоит 3000-ҩык инареиҳаны астудентцәа. Ауниверситет аусзуҩцәа иазгәарҭон иахьа дара раушьҭымҭацәа қәҿиарала аус шыруа ҳтәыла еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы. Аԥсуа литература акафедра аиҳабы Диана Џьынџьал-ԥҳа иазгәалҭеит афилологиатә факультет аԥсуа бызшәа аҟәша ҳмилаҭ бызшәа арҿиареи амырӡреи рус аҿы ароль ду шынанагӡо. Иара убас афилологиатә факультет аҿы аиҭагаҩ занааҭ шалагалахо. Зыӡбахә сҳәо, ҳәарада, сфакультет афилологиатә факультет ауп. Иара ажәа афилологиа ахаҭа, уи ишыжәдыруа еиԥш, жәытә бырзен ажәоуп, иаанагоит ажәа абзиабара. Ус анакәха, схатәы бызшәа ажәа бзиа избо зегьы, ҳәарас иаҭахузеи, ҳашәзыԥшуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Исҳәар сҭахуп ҳа ҳфакультет ауниверситет ишеишьагәыҭу. Избан акәзар, уажә иугозар, егьырҭ афакультетқәа зегьы, егьырҭ, ишԥасҳәари, абра аҳәаа унахысыргьы, уаҟа ирацәоуп урҭ афакультетқәа, аха аԥсуа бызшәеи литературеи рфакультет иахьҭырҵаауа, адунеи иқәынхо аԥсуаа зегьы рылаԥш ззырхо, ҳәарас иаҭахузеи, ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет ауп. Сынтәа иалаагалеит азанааҭ ҿыц, аиҭагара, аиҭага. Иахьатәи ашкол хәыҷқәа, аԥхьаҟатәи астудентцәа иззыӡырҩыз аинтерес рзаҵан, рзанааҭ алхраҿы уи цхыраагӡа духоит. Сара сҭалеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, афилологиатә факультет. Сара схәыҷы аахыс исгәаԥхоит убри азанааҭ алысхит. Ахәыҷқәеи ҳареи ҳамоуп аимадара. Сара исҭахуп ахәыҷқәа ирылаасаӡарц аԥсуара, абызшәа хьхьаҳәа ирҵо, рыламыс, рыпату, изласылшо ала, ҳара ҳбызшәа ԥхьаҟа иҭызгар сҭахуп. Иахьатәи алекциа абраҟа иаҳзаԥхьаз аԥшьбатәи ашкол аҿы даараӡа исгәаԥхеит. Иаҳангьы сгәы убрахь иазцо санбаҭалари, ԥышәара анбасоури ҳәа убранӡа снанагеит иахьа исзаԥхьаз, абра иаҳзаԥхьаз ҳаизганы. Сара сҭаацәаҿы саӡәыкуп, сҭаацәа ирҭахӡам наҟ ашьҭра Урыстәыла аганахь, ирҳәеит, абра бҭалоит, саргьы ахьцо сҭахуп, са сыԥсуоуп, иалысхыз, сара сыԥсынтәылаҿы иҟоу ауниверситет сҭалар сҭахуп. Ас еиԥш иҟоу аилатәарақәа мҩаԥгахоит раион цыԥхьаӡа, ашкол хәыҷқәа идырбан афакультетқәа рҟынтә авидеонҵамҭақәа. Азанааҭқәа рзы инарҭбаау аинформациа кьыԥхьуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет асаит аҿы. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра.